Teknik batuk efektif. Batuk efektif adalah metode batuk yang benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari batuk efektif diantaranya membebaskan jalan nafas dari hambatan dahak, mengurangi sesak nafas akibat penumpukan dahak, meningkatkan distribusi udara saat bernafas. Alat-alat yang dibutuhkan untuk melakukan batuk efektif diantaranya: yang pertama, segelas air hangat; kedua, tisu atau alat handuk kecil; ketiga, mug atau gelas yang tertutup; keempat, campuran cairan Lysol atau disinfektan yang telah dicampur dengan air dengan perbandingan 1:1 untuk menampung cairan dahak. Berikut langkah-langkah batuk efektif. Pertama, minumlah air hangat terlebih dahulu. Kedua, tarik nafas dalam sebanyak 3 hingga 4 kali. Ketiga, pada tarikan nafas terakhir, tahan nafas 1 hingga 2 detik. Angkat bahu dan longgarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Keempat, keluarkan dahak dengan bunyi ha, ha atau huf, huf ke dalam wadah tertutup yang sudah berisi cairan Lysol. Lakukan teknik ini berulang kali sesuai